Ay! Siya na! Siya na! Ito guys. Ito sila guys. Oh, 14 sana sila guys. Ang iba ay kinain ng animals guys. Yan si Shana guys. Si Shana. Ang mama Shan guys. Oh, sisiyo guys oh. Yan si Mama Shan guys. Si Mama Shan. Oh, si Mama Shan guys. Oh, si Mama Shan. Mama Shan. Oh, ang aming Mama Shan. Ah, guys, oh, ang sisi niyo Mama Shan guys, oh. Oh, sisi ni Mama Shan guys, oh. Mama Shan. Tuloy-tuloy Mama Shan. Palaki mo yan Mama Shan ha. O, may tubig na kayo Mama Shan ha.